ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN DZKI magadugang oras tango niyan. Iguana po kita nin 3 minutos. Iguana kita matugang nin 3 minutos pasado alas 9 ni na pagkaaga. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Time check. Hatod sa Indo kan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan gabos ang tabayanan. Bicol Connection. Bicol Connection. Bahay na mga tugang maray na pag-aaga sinugabos. Welcome girari po digdi sa programang Bicol Connection. It's a Monday morning. At sa 26 ka na bulan na Hunyo 2023. Good morning po giraray. Welcome digdi sa programa. Abot kitang 11 o'clock ni na pagkaaga. Siyempre mga impormasyon, pag-urlay-ulay niya to kan mga issue, mga bareta. Bareta kanal daw, asin iba pa, mga serbisyo publiko, asin kadakol pang iba. Kapos po yan mga dugang digdi sa Bicol Connection program sa RPN DZKI. Kami po sa bayan man pong naantabayanan sa mga platform, Facebook account, Twitter, YouTube channel. Pwede pong i-like, share, follow, subscribe and sa muyang YouTube channel RPN DZKI Iriga. Good morning sa main control nganyan. Yaon dyan si Engineer Chaboy na obra. Yaon man sa muyang Chief Engineer Abilin Don Turalya and of course si Tony Saison sa information. Yaon man sa muyang admin si Ma'am Kylie Gasyon and naman sa transmitter side Bert Cabrillas and si Isay si Ricky Sagayap. Ayan, nag-ribay na po sinda mga tugan. Magayon po ang panahon makatugang ngunyan. Ayo pong pwedeng ikahaditan sa tuyang mga kababayan ngunyan. Ano? Hindi dawa pa paano igwapo kita nin raot nin panahon ngunyan pong mga masunod na aldaw. Nakalaog po sa Intertropical Convergence Zone. Pinag-antabayanan na low pressure area na nakalaog na po sa Philippine Area of Responsibility. Kaya mayo pong dapat na ikahandal tabastang yaw ng pag-asa, may pag-asa po kita. Iyo man sa nayan kung yan ang pag-asa, may pag-asa po kita.
Kasubago po mga alas 4 din may na pagkaaga mga tugang yes, tama. Ang low pressure area estimated base sa gabos na mga data nasa 500 kilometers east of Borongan, Eastern Samar mga tugang. Medyo haraninig di sa Southern Luzon. Ayan po ini, nasa 12.3 degrees north, 130.0 degrees east po mga tugang. Ini po nakalaog sa Intertropical Convergence Zone, ining inapod na ITCZ, na nakakapekto po digdi sa Southern Luzon, Visayas, sa po sa Mindanao area po mga tugang. Medyo ibaan sa kuyang ko yan, ibaan sa kuyang intro. Aber daw, ini na lang ang gibon mo na niya tong intro, ano? Yan. Ang forecast to weather condition po mga tugang sa Visayas, Mimaropa, digdi po sa Bicol Region, Aurora and Quezon Province. Yan, cloudy skies with scattered rain showers and thunderstorm po mga tugang. And huli po kan Intertropical Convergence Zone. Posible pong magigwanin flash floods o kaya landslide, huli kan due to moderate to at times heavy rains mga tugang. And Metro Manila and the rest of the country, may mga panganuron, partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorm. And ITCC localized thunderstorm po mga tugang. Ayan lunis na lunis ang background kuya. Okay na yan Kaya good morning po giraray sa gabos na mga nag-aantabay ngunyan. Digdi po sa RPN DCKI. Ansa mo yung text line 0981-674-2530 po mga tugang. Duman po sa mga gustong igwapong ipapaabot na public service announcement or igwa kamong keha po sa indong mga nagpaparapaluwas ning mga inaapod na marites. Pwede man sa moyang ipaabot po yan mga tugang. Tanganing sa tuya po yan na pag-ulayan po. Para mapundo na po ining mga inaapod na marites. Ta ini po ang nakakaraot sa buhay. Kan may buhay mga tugang. Kadipisil po na permi po kitang nasa nasa lamlight kaining mga marites po mga tugang. Digdi po pinagigikanan po ang pag-iriwal kan mga magkakabarangay. Ano ba na cellphone ko ini? Digdi po nagkakaigwanin may data na nagiging resulta kay niyo pong mga marites na ini. Ano nga ni so meaning kan marites? Master of Arts in relaying information through exaggerated storytelling. Ay, nako talaga, oo. Anyway, mga tugang, ngunyan pong mga panahon, haros naobserbaran na po mga tugang, ini pong mga movement sa tuyang mga barangay, katakod po kayo yung nagdadangadang na po na barangay and SK election. Kaya digdi po sa bagay na ini, haros anibaman po niya itong mga kababayan talagang nag-iisip man kung ini pong mga nagpapasabot na sinda po mga kandidato. Well, kung yan po sa indo pong tatawanin atensyon, nasa indo naman po yan mga tugang. Kung sinda po pwedeng kumandidato bilang opisyal dyan po sa indong barangay. Sa tuo lang,
kadakol po kan mga gusto pong magkandidato ngunyan pong mga panahon. Ngunyan na mga panahon na ini. Kaya kita man pong mga nasa barangay, kita na sa naman po siguro ang dapat na mati kung ining mga nagkakandidatong ini mga tugang, tatawan po niya to nin marhay na atensyon o kaya mga tugang dai. Siyempre nasa kamot niya to. Mga tugang ini pong pagiging opisyal kan mga makandidatong ini. Kaya sana kamuman po mga tugang makapag-isip-isip po kung talagang ining bagay na ini pwede niya tong tangkuruson ini pong mga nagpapasabot na sinda po makandidato ngunya na maabuto na eleksyon. Sa pinaka-latest development mga tugang kan mayon volcano, lalo na po ngunya na petsa 26 kan bulan na Hunyo. Daw ta karon niya to ining pinaka-latest development. Kini yung bagyo mga tugang, anong bagyo? Ini pong pinaka-latest development kini yung mayon volcano mga tugang na mantinido pa man giraray na nasa alert level numero 3, alert level number 3. Alangkaw po na aktibidad. Haloy ang pagbaba kan laba na may laba mga tugang na 1.3 kilometers duman po sa Misigali asin 1.2 kilometers sa Bongagali. Sinining pagrumpag kan laba abot sa 3.3 kilometers hali po naman sa crater kan Volcan mayon po mga tugang. Volcanic earthquake, 102 volcanic earthquake plus 263 rockfall events mga tugang. 8 dome collapse pyroclastic density current event. Talagang nagbabanaag po mga tugang dyan sa crater glow kan Volcan mayon. Sulfur dioxide flux 925 tonelada. Ini pong inapod na plum or steaming 100 metrong taas katamtama na pagsangaw napadpad sa may partikan south mga tugang. Namamaga po ining Volcan mayon. Ayan po ang pinaka-latest development kini pong Volcan mayon. Mantinido po mga tugang na nasa alert level number 3 paman giraray. Sa ngunyan padagos ang pagbulos kan mga biyaya lalo na po sa mga bakwit sa mga naapektaran itong mga nasa loob po kan 6 kilometers permanent danger zone kan Volcan mayon po mga tugang. Pero po itong nasa luwas kan 6 kilometers to 7, nasa loob kan 7 kilometers na pinagpaibakwar po mga tugang kan nagtalikod na sima na pinabalik na po sinda. Ini pong padagos sa pagbulos kan tabang biyaya duman po sa mga nag-evacuar na mga kababayan niya to. Padagos man po nindang nakukuangon niya. Salado man po kan salud health. Kan mga kababayan niya to dyan sa evacuation center po mga tugang. Padagos man ang pagkondukta ng immunization services medical asin public health team. Public health team. Kana Department of Health Bicol sa manline-line evacuation centers duman po mga tugang sa probinsya kan Albay. Ang sabi kan DOH Bicol bilang ini parte kan sa indang tabang na aksyon sa posibleng paglangkaw po mga tugang kan kaso nin COVID-19 na sinibapang nakakaulakit na helang. Sinda padagos nagbabakuna na sinda kontra sa COVID-19 arog kan pneumonia, ini pong measles, rubella, sinpulyo sa mga
evacuees po mga tugang. Maray na po yan kung ini po day tatawanin magkakanong atensyon kan sa tuyang Department of Health, lalo na po digdi sa rehiyon kan na Bicol, ay dipisil man po na magkaigwanin helang ang mga yaon dyan sa evacuation center. Kasabi po ni DOH Bicol Regional Director Dr. Erne Vera po mga tugang, katuwang kan sa indang grupo ini pong personalized man kan mga health centers dyan po sa probinsya kan Albay. Mga local health workers para magkondukta nin routine. Kaya sabi ni Vera na ang mga bakuna pinag-adala na sinapatunay na pinaka-epektibong paagi para po maibitaran ini pong pagkurihat po kan na sabi ng helang. Kaya yan po ang yan po ang mga pangyayari dyan po sa probinsya kan Albay. Sa lado man po kan Department of Agriculture, DA Bicol, sa pamamayo ni DA Bicol Regional Director Rodel Tornilla po mga tugang, kung saan preparado ang sa indang opisina na magtaunin tabang lalo na duman sa mga apektado man pong parauma. Taharos kadaklan sa palibot na yaon sa laugkan na 6 kilometers permanent danger zone, gabos po mga tugang, haros majority ini po mga paraoma. Igwana patinin na fundo na pinagtagama mga tugang. Igwana nin na fundong pinagtagama sa tuyang gobyerno. Ini pong pinag-alokar, paluwas na fundo kan Department of Agriculture Bicol para po sa pag-rehabilitar kan mga nadanyaran na daga. Ini pong mga paraoma dyan po sa nasabi ng lugar. Almost 35.5 million po mga tugang na pinag-alokar na fundo kan Department of Agriculture Bicol na nakabase po dyan sa San Agustin, Pili, Camarines Sur. Ini gagamiton sa mga rehabilitation program, kasunod pa kan mga naka-preposition na items mga tugang. Naka-preposition mga tugang na item. Dyan po sa nasabi ng lugar para mapakinabangan kan mga paraoma. Sabi ni Tornilla po mga tugang, na sa ngunyan, sa inda na sa naman na pinaghahalat para tugutan pong makabuelta na sa normal ang sitwasyon para mapuna naman ang pag-assist kan mga apektadong lugar kan mga paraoma uli kan pag-alboruto po kan department bagong pag-alboruto kan Department of Agriculture. Pag-alboruto kan Vulcan Mayon, ano ba ako? Hindi kayang nagpara kukuyang digdi sa kuyang cellphone, naribaraw sa kuyang isip. Ano pa naman, ha? Pag-alboruto kan Vulcan Mayon. Di ba? Maray na pagkaaga kay bro Claro Babilonia III. Nag-aantabay. Good morning, Brad June, watching here in Bao. Thank you so much. Salamat, salamat sa mga nag-aantabay sa tuyangon yan. Garo si bro Claro Babilonia, garo bro, kandidato kanin ko yan in barangay Kagawad dyan. Pwede. Any qualified voters pwedeng magkandidato bilang barangay Kagawad. Kadakol kitang mga nakakaulay mga tugang sa manlain-lain na barangay, lalo na po ining nagdadangadang na barangay election na sa totoo lang ngayon, ngunya na mga panahon, kadakol na po kan mga requisitos na dapat nagibuhon, utubon kan mga barangay official. Ngunya na mga panahon, bako ng basta-basta na maging barangay Kagawad ka, barangay kapitan,
magkaiguanin sesyon, okay na. Kadakol po mga programang pinapaluwas ngunyan, lalo na po sa Department of Local Government, yan, DILG. Kadakol pong mga datos na hinahagad po sinda. Kaya sana sa mga makandidato man sa pagka-kapitan, barangay Kagawad, isipon po nindo na kayang-kaya po nindo. Minuli po ta nakapalaman sa tuyang konstitusyon na able to read and write, 18 years old and above, 6 months residency, pwede na. Ay, dahi po. Ilingan na po ngunyan, dawa nga na igwaponin mga college level man, nakatapos man yung pag-eskwela, kung mayong gayong experience sa pagmamanihar kan sa indang barangay, nagkakawendang-wendang. Saka sa mga gustong magkandidato, di man palabi sa politika. Bakong saro sanaan sa indong sinusunod o gaya itong sinusunod na gaya o kurit para sa pagserbi nindo sa barangay. Di po kamo palabing politika, taminsan nagkakawendang-wendang huli sa sobrang pamumulitika mga tugang kanibama na mga nasa barangay. Tabakong kaalyado ni Mayor, dahil na lamang mapasiring kay Mayor na maghagad lamang nin tabang para sa mga proyektong na pwedeng hamanon sa indang barangay. Bako pong siring. Kapag nasa pwesto na, gabos na po yan mga tugang, para sa pagserbikan mga namamanuaan, bako pong padanayon paman giraray an politika. Ano po? Kaya tuloy, ani ba, nadepende sana kung piraan budget sa barangay, iyon na yan. Saka kung kaya nindong humampang sa mga congressman, sa senador, dawa kay Presidente Marcos, hampangon po nindo. Maghagad po kamo nin project. Aning at least makadakol kamong project bakong mag-asak sana kamo dyan sa fundo na pinagtataukan sa tuyang gobyerno sa barangay. Masakit po, Ay, maray na pag-aga kay Anton Mapa, si RM Portem Jr. dyan sa Legazpi City. Ay, pakaraya, makayaon ka dyan sa bukid. Nagmoy maintain ka sa imong tower dyan, Good morning kay RM Portem Jr. Ini po mga tugang, kaya kadakol po kitang na aaraman pag-abot po sa nangyayari po sa barangay. Pag-abot ngayon sa barangay assembly, pag-igwa ngayang naghapot, pag naghapot ngayon sarong ordinaryong kabarangay ninda, hahapoton si kagawad, maaanggot. Ano man nga taarog kayan ugali ka ini. Kaya nga ni ngayon nagkakaigwanin barangay assembly, taigwang nagsasabi sinda, may open forum kita. Free to ask kung anong mga pwedeng hapoton sa mga opisyal. Tapos nga pag hinapot, maanggot. Minsan nga pag dahil nagustuhan, ipopost pa nga sa social media. Ano man nga si Pulano taarog kaining maghapot sa samuyang mga honorable. Ay man. Kaya sa iyang inaabot kan sa iyang isip na hapoton ka mo para sa indong obligasyon sa inda. Dahil po kamo mahapot. Kaya sa mga gustong maging opisyal kan barangay, pahiwason po nindoan sa indong sa indong mga alimantak. Bakong saradong maray sa mga kahaputan. Maging broaden sa indong mga isip mga tugang. Tanganing kamo po pagtiwalaan ka sa indong mga kabarangay. Tayo gwapong mga araw ka ini. Sa barangay assembly ngayon, nagkakaigwa ngayon in financial report. Tama, pwede. Tanganing at least maraman sa mga pinagkarastusan halis sa pundukan barangay. Ano pa? Yaon ngayaan report kan kada kagawad. Nagre-report si kagawad. So, isaro mo na kagawad, nagko-kontra. Dahil ka mo nagkakasararo. Bago ka mo matubang sa mga kabarangay nindo kung makuyan,
barangay assembly, maguruli na muna kamo dyan kung ano sa mga dapat nindong i-report. Bakong report na hambog, ha, kundi totoo. Igwanin na accomplishment report kan kada kagawad. Pero ansaro lang sa kuyan. Dahil naririparo ko pag igwanin barangay assembly. Ini nasa Local Government Code of 1987. Dahil po nindo ginigibo na sa indong mga kabarangay. Haputon po nindo kung anong mga suhestyon, isurat sa papel, tapos isumiter sa indo, tanganing pag-abot man kan sa indong regular session, urulayan po yan nindo. Kung marahay po ang mga suhestyon kan sa indong mga kabarangay. Bakong kamusa na ang magpara sabi kan mga programa o kaya naginibuhan nindo na samantalang sabi kan mga nag-obserba mayuman ngayang nagiginibo tapos ngayon pag-abot sa report igwa. Diba? Kaya saro ini mga tugang sa mga dapat niya itong atid-atidon sa mga yaon dyan sa barangay. Dahil po kamo masupog na umampang sa indong barangay sa indong barangay official, sa barangay council. Dahil po kamo masupog ta kamo po ang mas maurag kayo sa indas. Kamo po ang nagtaunin mandato tangani sindang manerbihan. Pero minsan igalang man po nindan mga official niya to, ha. Ta mga sinasabing honorable naman po yan. Importante po yan, ano. Kadakol pa kitang mga pag-urulayan, kadakol, ha. More power, sir. Watching your program from Poland. Good morning po sa Gabos. Isa yun, eh. Sabi man ni Brad Bart Florendo, hello Sir JB, maray gayod topic mo dyan si para maray gayod itapik mo dyan si para sa mga sabing educational assistance ko mga estudyante sa di Baaw. Natumbok mo, ah. Ko yan, ini pong educational assistance. Sa totoo lang, iyan programa kan Department of Social Welfare and Development. Yan po ang programa po yan kan Department of Social Welfare and Development, DSWD. Igwaman po nin educational assistance halis sa fundo kan barangay. Ayan po, pinagtukarman po ninda sa regular session, ginibong ordinance, as in, nagkaigwanin public hearing. Ako nga dyan sa barangay San Nicolas, kan so SK, nagatubang kan sa indang ordinance na educational assistance para sa mga college students. Ay, naimbitaran ako, nag-attender kita, as in, duman ko yan, pinag-urulayan. So mga question, so mga dapat pang mga pagkukulang, mga kaputan na dapat maaraman kayong ma-avail kan educational assistance. Sarungani kita sa nagtaram kay ito. Sarungani kita sa nag-move kay itong kuyan. Ipasaran na sabi ng ordinance mga tugang. Alis sa mga ordinaryong namamanwaan. Kita, ordinary sa naman. Kaya ini pong educational assistance, depende kung an educational assistance halis sa local government unit o kaya sa local government unit kan barangay. Kung bastante masanan fondo kan barangay, well, nasa indaman po yan. Basta iyan perming may armas na resolution o kaya ordinance. Kaya sana po ining mga bagay pong ining mga tugang maaraman niya to ang gabos na mga nangyayari dyan po sa Laugkan sa tuyang barangay. Ano si Brad na John Federico, more power sir, watching you from Poland. Good morning. Oy, piyesta na po dyan sa Poland, ha. Makikipamiesta ako sa imo, Brad John Federico. Madali na po ang piyesta. Kunday ko nasasala June 28 or June 29. Dyan sa Pulang Albay. Oy, kamusta so Pulang Anggi? Si Say Sunanggana. May taga-batong kandidata dyan sa Pulang Anggi, Miss Pulang Anggi, ano? Kaya ini po ngayang educational assistance ko mga estudyante sa Banwaan na Baaw. Sige.
Kaya sabi ko na nga ni, an educational assistance. Kuyan yan. Para sa mga estudyante, dahil yan pwedeng itao sa bakong estudyante ha. Mga estudyante po yan, bako yan sa mga magurang, tabaka pagabot kan oras, iyan ipagsugal sa naman. Duman yan sa mga estudyante, kaya nga ni mismo nga ni estudyante ang maresibi mapirma kan yaon sa educational assistant mga tugang. Kung mayo si estudyante, nag-aadal sa ibang lugar, mayo dyan, ay dapat igwanin ko yan, igwanin surat, igwanin nung apod kay ito na pwedeng pakuanon an sa iyang inautugang. Importante po yan ha. Tabaka pagabot ka na oras ko kaanon, isusugal man sana, itataya sa weteng, itataya sa sakla kung may gadaan. Rakman kay itong estudyante, pagabot ka na oras, mamumroblema so kuyan. So, nag-aadal mga tugang. Kaya dapat itaon niya to yan duman sa tuyang mga kakian. At yan, kadakol pa kitang mga pag-urulayan, mga tugang digdi sa loob ka na sa tuyang programa, nagdadakulan sa tuyang mga listeners. Good morning man po sa mga nag-aantabay sa tuyang o sa indang transistor radio sa 1332 AM band. Si Councilor Edwin Bidural, permiman pala niya nag-aantabay sa tuya. Sabi sa kuya, permingi akong nagdadangog sa imo daw ako nagbabiyahe. Sabi ko salamat naman kay Consyal Edwin Bidural kasod nakaulay ko siya. Kaya kitang pinagsubli Engineer Cha. Napasubli na kita Engineer Cha. Abad na mga tugang taigwa kita nin report ngunyan halis sa tuyang pagriba sa luwas sa ramon yato an magayon na bareta nadardarakan sa tuyang Karonda. Bicol Connection Report. Si Karondang Philip Baracena nasa linya ngunyan. Karondang Philip, good morning, buenos dias, amigo Iguapito. Salamat, muy soy kapitan. Ano yan? Anong soy-soy? Ha? Pambihira ka. Ano yan? Bakong soy-sos, ha? Soy yun, mga kapitan. Yan, tama. Soy-soy yun. Pambihira. Sabi, yan tawag ko dyan sa Domingo, sa roga sa mga pinagpipilian na lumaban bilang barangay kapitan o kundae barangay kagawad. Tama din? Sabi, pambihira ka. Nagdadangog ka o dae? Nabubungog kan mga kandidato kaya ganyan. Ano? Makabubungogan, di ba? Makabubungog gan na mga binubutasan na mga pangako na naman. Mga renibong promisa. May pambira tapos ka ba nga dahil man nagigibo. Ano sabi ko subago dyan sa Barangay Santo Domingo, garo sa Rocas na napupusan na dumalagang kapitan o kaya kagawad. Naiman pwede, taga Santiago ako. Santiago ka pala, duman ka sa boundary kang buhi. Ano? Duman ka sa boundary pala, iyo tama. Santo Domingo, si Councilor Villanueva. City Councilor. Tapos si punong barangay, Wedin Salvadora. Ayun. Ano na, pinag-endorse mo na. Mare-elect. Mare-elect. O sige. May problema. Kumusta? Anong bareta niya ito niya na medyo magayon? O dyan sa sentro ka na siyudad ni Iriga, nagsumbong sa kuya so ibang paratinda, bawal na naman pag nga sir ang plastic. Sabi ko na, pwede ka nang magkapitan. Sinusumbungan ka na eh. Kaya ito ka man pag nga ako, yan bawal. Ano ka? Nagre-reklamo na naman ka mo yan. Para naghihigpit ka na naman ang lokal na gobyerno kan siyudad ni Iriga sa pagbabawal ka na paggamit kan plastic. Siyempre, nagtitipon kuno nin pondo. Para sa barangay eleksyon. Ay, daiman. Ordinansa ba gayan digdi sa Iriga tabi Karondang Philip?
Oo, haloy Ordinansa. naman yan. Haloy na po yan. Kaya magsunod na sa naman siguro mga kababayan niya. Ta ordinance po yan. Ano style patigan mga parating, dapat tago. May iba ka. Yung plastic niya yung ini po igbabawal. Papatusan ko kaya nga, Sir, ilang matulos na style mo bakit? Yung ano minsan, so plastic, may kinaaganakan na binabakal tapos papatusonin papel. Diba? Papel. Oo, pinapatusonin papel. Kaya halos ang kampanya ini haloy na kundi ano ba man ang mga paratinda sige man ang susuwain May baga mga suhail. Ano? Mga suhail. Magsunod ba? sabi kan sarong dating konsyal kaniri ka kamu kaya mga anunual man Ang mga manunual. anunual Pambihira. Kaya yan, pag sarong ordinance, dapat sunodon kan mga namamanuan. Ayan, obligasyon kan mga miyembros kan city council na magpasar nin ordinansa para sa ikakarahay kan mga gabos na mga namamanuan kan Iriga City. kundi kadakol man mga ordinansa kaya pakusa na ining manungon sa pagbabawal kan plastic maski ining mga sa traffic ordinance na saro sa dakulang problema kan iriga na dahil na-implementar ng tultul. Ibaga kadakol talaga. Iba man kaya pasar sa ng pasar na ordinansa, igwa sa naman masabi na sinda may naginibuhan pero dahil ninda pinag-aadalan na marhay kung iyan karahayan an idudulot uday. Sa kakunan na ordinansa dahil man lamang ni nagsisigato may ordinansa nga arog kayo ni ano ka dahil ni-implementar ng tultul. Yaan implementing agency baga nasa kamot naman kan alkalde, mandahan naman sa PSO o PCSO na magpatayanin waiting. Bako anong waiting pambihir? Anong waiting? STL. STL. O di mandahan na sa PSO o CSU na sa mga nagbabayular pagdara ko po yan. Taygaman ba yan in first offense, second and third offense, ano? Oo. Saka may PNP baga na Yun. pwedeng magdakop man kayan. Na kung maluya-luyan pagtubod sa CSU, ano ba, subot, kuhan niya kami si Mayor. Igwang ginagamit pa sa pangaran ni Mayor. Ang problema kaya kung daiman copy furnace so pamayog kan CSU, day aram kung anong ordinance ang mga yaon dyan na dapat i-implementar. Araman, kundi ano ba, kalamatam na magdakop. Lalo kung bistado, ang dadakop po. Matalikod na sana yan. Ano? Ano ba nga natindat na lang. Ginaraw ngaya. Ito pala, katahid mo sa ninda sa harong. Wako, ikaw talagang arab ka yan. Kaya masakit ko yan. Masakit ining sige sa nangibo niya to nin ordinance pag abot ka sa implementation, pag implementar, dahil man nangyayaring gayo. Yan ang problema kung kadakol ng mga ordinansa minsan ang implementasyon hanggang sa pagpuon. Yan, mahigpiton. Pero pag naghahaloy na, malumbayo na ang ordinansa. Kaya dapat halion na sanaan ko yan, ang nagigibo din mga ordinansa resolusyon. Kadakol na halos sa pirang kahunaan ordinansa ang resolusyon dahil managayo na implementar. Digdi pati sa tuyang nasyon, kadakol na naman kan mga nakapasar sa bar exam. Correct, abogado. Sabi man kaniba, kadakol na naman yata lawbreaker. Dahil man, ano ba niya? Nakakatapos naman sa mga may problema. Yan minsan kaya, sa mga lawmaker, lawbreaker. Sa bagay. Tama. Oo. Kaya, ang problema pa sa tuyang nasyon, pag-abot sa justice system, justice deny. Yan ang naturan mo sa political science. Pag makwarta, yan dyan ang hostisya.
Pag Mayo, madaling maresolveran ang hostisya. ano, Pag Mayong kwarta, ay huhuga ka na abogado na idipinsa ka. ganon. Pero ang acceptance fee. Yung 5,000 ang yun. Tulos, ha? Again, 5,000 pa nga ni nagpupun. Acceptance fee pa sana. Oo. Ay, grabe talagang batas sa Pilipinas. Maura ganun. Pitmalo, lodi pa. Ay, nako. Pero so mga nagreklamo sa imong mga negosyante, ano yan? Proof yung taga Syudad Can-Irig ang mga negosyante yan? Ayo, yung mga saradit sa naman ng mga negosyante. Iguaman kaya mga nagninegosyo, bakong taga-Irig, ba kaya day aram na may ordinansa sa plastic pagbawal? Araman ninda, kundi talagang, siyempre, ano ba, kung makalusot, sigan, kalulusot. Yan ang sinasabing, only in the Philippines. Kadakol mga lusutan. Only in the Philippines, di ba? Pero ang mga Pilipino yan, pag yun sa ibang nasyon, like Amerika, England, o sa ibang nasyon, yan masunod yan kung ano ang pinapasunod na batas duman. Pero digdi sa Mga Pilipinas, disiplinado. yun. Pero pag digdi sa tuya, very undisciplined. Ano? Igwa pang mga unruly. Ano? Unruly. Una ko, unphilip. Marapado kita. Magsunod na sana, sabihin mo na sana nagsumbong na. Magsunod na sana po kita sa pinagpapasunod, pinagbabawal digdi sa Iriga City. Saka sa Rocayan, magsunod sa pagbabawal kan pagparaapon ng mga basura kung sa'y nagilid-gilid. Ay, nako talaga. Dawasain. Yan ang problema. Basura. Ano? Tapos yung mga plastic pang basuran, pagpaparaapon kan iba. Yan. Minsan nga mga unyam pa, pasador, tapos may pampers pa, yan niya ako ni. Bihiram ka. Nagwawara-irak sa tinampukon minsan. Si mga ayam man na nakabutas, mga nakabiliw, sige man ko yan, ngaot kan kuya ninda, kaya grabe. Sigan, kayas-kayas. Sigan kaya, minsan, garo nagkakarigos sinda, minalitong pa yan dyan. Nagahanap man gayud kay itong mga tada-tada na manok, yung mga turutulang, fried chicken, siyempre, yaon dyan so iko, so kino, yaon so ayam, maray nanginita, ito lamang kitang pangkabuhayan. Ininganing ayam mandigdi sa Iriga sin sa iba pang lugar. Ata may ordinansa ng pinagbabawal ang ido na magparabaray basay sa tinambo. An iba man, sige ang biliw ka na ayam lalo na pagkakaagat ang aning paudoon duman sa kalsada. Normal na yan. Normal na. Minsan, Normal na. Minsan, igwa pang nakakadena pa. Guyod-guyod duman sa kalsada. Paudoon duman sa ibang may solar. Di ba? Pambihira niya ako ining mga pareha sa Pilipinas. Daw anong pagparahigpit kung mismong ang barangay pati ay manakikikupirar na dapat sindan magpautugman kayong mga pagbabawal kan pagparay basay kan ayam. Yan. Ma-eleksyon na naman pati sa barangay. Baka sa ordinansa ko, maggagamit na naman na pinasar dahil man pinagpapautob. Paano man may pautob yan, ultimuhan yung pagpapalinig kan mga kalye, kung may okasyon sana saka malilinig-linigan, maliwanag. Ayan, yun. Kaya mga ngud na mga nasa barangay, dahil nga ni kamo palabing takmaon tulusan kwarta pag ma-eleksyon. Pero maiba kita, ini matindining. Sa sarong parokya, Rigdi Syudad Can-Iriga, igwang naghaabo na sa Kristan. Nag-ano? Naghaabo ng kwarta na sa Kristan duman sa Sakristan Mayor. Pambihira yan. Kaya permiso mo stress si Father. Sulimos
Solimos, na aabot ko min 20,000 de pesos. Oh, Natandaan ka, subot ka na sakristan mm, na pinagsususpitsaran, iyon kagibo. mm, Kunyan pig para titrace naman sa CCTV, mm. igwang part na nakorap sa CCTV. Ayat pong inikit pala ni Solimos kan mga parasimba duman kay Pade. Oo. Ay naku, grabe ng Kaya si kampi. Father, stress mo niya na maray. Ang problema kaya, nagtatrabaho man na sa Kristan. Ano yan? Tama man daw ang itinataong bayad sa iya. Kaya, Kung yung bagay, mga voluntary service na. pag sa simbahan pala, puro sa na voluntary. Oo. Ganun. Namayo man bagang ngaya kinukuha ang swelduhan talaga ang timbahan. Apera ka naman duman sa paralaba. Pero pag abot sa mga sakristan, Mm. volunteer sa naman yan. Maski ang mga lay minister. Tama. Perming pag-service sa Diyos. Hmm. Yun, tama. Hindi ko narog kaya na iba pa nanunodan kan sakristan. At pag sa Diyos, pag-ikit pa lang so kaisipan. Adi, parang day sa pinitik ni Lord. Ang masakit kaya, kung narog ka itong kanta na ikaw, maikit, gusto ko, kunin ka na ni Lord. Grabe man ka. Grabe man, day man. Baka, Sabi pati kay itong sarong lay minister, maray kaya sumaparabon, tawanan ng uniforme. Ngayon nga, parabon. Parabonin nyo, parabonin kung ano-anong mga hinahabon. May mga uniform na ngayon, tanganing madali nga ma-identify kung isyan parabon. day, kung halimbawa na kulungan sa rong paraikit, igwa man na uniform para sa pang paraikit. Uniform. Iyon na nga niyan, tatawan na sindanin uniforme. Bakusa na. Nanganing, dahil na nga magparahanapon, kung isa ito mga paraikit. So para mulis tiyaman, igwa man in uniform. Yun. Pwede man. Pwedeng gibon yan. Baysa na pag ako naging congressman, ipapasar ko yan sa kuyan. Ipapasar ko yan tabi sa kongreso, Rondang Pilit. Tapos mga paramulis yan, sabi mo, putulan. Ha? Putulan. Ninmuro. Oy, dyan sa Iriga sa market ngunyan, bakong ngunyan saud bakong saud ngunyan. Mayo naman bagang Saud ganyan sa sentro kan Iriga. Ang pinaghahanap kong bagsakan dyan, kan mga produkto, dati baga dyan sa may ko yan, dati baga dyan sa may terminal. O ganyan, garo de man nag-rainar, so ginibong bagsakan kan mga produkto dyan sa terminal. O di sa inang ganyan ginigibo. Dyan, nagabos sa market. Sa market na sana. Ay, tama. Ani ba kaya, minsan, pag ako nalunad sa Multicam, digdi pa sana sa may paliko sa sarong bangko, igwa nang nagdadardalagan, ito palang hinahabol so do manok duman sa auto, tababakalon. Sabi ko, mayong bagsakan na digdi. Diyan ang bagsakan sa may tangod kan sarong bangko. Kahit itong mga buhay na manok. Oo, patan pili kung ano-ano bagang mga isinasaw sa sentro, yan man sa mga paratumar dyan sa may tangod na yan, na sentro. Kayo haloy na yan. Hubin pa ako, nagkaklase pa ako kay digdi sa Iriga. Igwa ng arog kayan. Siguro ini mga apo naman yan kay itong mga para tumar nin hayop Pwede, sa iba nga baka apot sa tuhod na. Ayo, baka sa tuhod na. Sabi man kanina, ganin nga ito, mga pinag-aapuan na. Kanya-kanya man kaya o yan na guhit sa kanilang palad. Mapalad ka o kaibigan. Yes, brother. So, sabi, karon lang yun, nasa ko yung mga dugang na informasyon. Ang my location, ini man si Philip Maracena, RPN, Radyo Ronda. Bicol Connection Report. Kaya na lang, masabi ko na lang doon sa mga negosyante, sa mga taga-Iriga, na igwa ka mong babakalon,
Dahil na po kita magparareklamo na pinagdadakop kan mga CSU o ano pa man na otoridad ang plastic. Talagang dadakop po niyan, tapi pinagbabawal nga ni. Sarong ordinance na po yan mga tugang digdi Syudad Caniriga. Taani ba nga ning banwaan, garo gusto ng arugon. Ini pong pagbawal po nin plastic na ipasunod man sa indang mga banwaan. Saro pa po ini sa nakakataong karahayan tabang lalo na po sa kalikasan mga tugang ini pong plastic na dapat ipagbawal. Kundi daw pinagbabawal ang plastic kadakol man giraray na nakatiwangwang dyan sa kalsada. Pero one time na ako may binakal sa sarong tindahan na dakula. So binakal ko. So medyo spare parts. Pinatos tabi engineer Chaboy na obra nin papel. Ikaag ko duman sa motor, oy nagkawararak. Na nalabot si papel. Anyway, yan mga tugang, magsunod na lang po kita. Talagang bawal po yan. Bawal. Pati sa mga ibang banwaan, may pinagbabawal. Sunodon niya to, tayan po ordinansa. Mapun kita sa barangay. At yan, idadagos niya to yan, yung pagtukar niya to kan mga ordinansa barangay na daiman po ipinapasunod kan kapitan kan barangay council. Taigwa kita dyan. Mabelta kay mga tugang sa iba pang impormasyon pagkatapos kan mga pagiromdom. Para sa bado na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm that on bangong gumagabloom. Charm that on damit ay may bangoning sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm that on bangong gumagabloom. Charm that on damit ay may bangoning sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart
Dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwino kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang garan na matitiwalaan, puon kadto, sagkon nunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapo ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, impeksyon, gatok, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw? Kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Igwa ka din problema sa kidney na dulot kang diabetes? Gusto mong proteheranan sa imong kidneys na mas lalo pang madanyaran? Asin maging marhay pa ang funksyon kay ni? Mag-Kidney Care ka na! Ang Kidney Care, sarong natural food supplement na igwang manlain-lain na sangkap na minasuporta sa salud kan kidney. Ang Kidney Care, tatabangan ka para mamantenir na healthy ang kidney mo asin marhay ang funksyon kay ni. Daina pagparapahaluyo na maapektuhan kan sa imong diabetes ang sa imong mga kidneys. Purbaran ang Kidney Care ngunyan. RPN Radio Philippines Network. DZRL Hatak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bueno, po ang eksaktong 1 minuto pasado alas 10. Bako yung eksakto, tana nagsobra sa 1 minute, ano? Okay, anyway, welcome kirari po digdi sa log ka na sa tuyang programa. Ini po ang Bicol Connection. Digdi sa RPN DCKI. And good morning kay Amparo Beres Agbay. Nag-antabay ngunyan, sabi niya good morning. Good morning man po. Si Ma'am Betsy Udabar dyan po sa Hong Kong, and si Lynn Lanon. Salamat na marhay sa pagantabay po digdi sa YouTube channel kan RPN DCKI. And syempre sa mga naka Facebook live ban po ngunyan,
Good morning po sa Indogabos. Salamat na marhay. Si Miles Away, talagang Miles Away. Si Anton Mapa, Maricel T. Buslon, si Leste Doroin, abroad man ini, si Ronald Baksain Buena, and si Orbel Barlintangco Bofi, kan San Vicente Bao. Garo dangog ko sa imo, Brad Orbel, mga kandidato ka man kapitan, ha? Si nag-aantabay man sa tuya si Kagawad Alex Buena. Ay, good morning. Kay Kagawad Alex Buena dyan po sa San Vicente, Bao, Camarines Sur. Salamat. Salamat pong marhay sa padagos po nindong pagantabay digdi po sa programa. Division Federated Parents Teachers Association, good morning. Good morning man po, salamat. Sa Indupuga boss, si Ma'am Ninya Salve. Good morning Ma'am Ninya Salve. Mga press from different towns of Camarines Sur. Good morning sa Induga boss. Si Ma'am Jane Baroga Campina dyan po sa San Fernando. Good morning po sa Induga boss. Sige. Si Tony Seb, dyan po sa Buhi. Maray na pagkaagatabi itong Seb, ha? Si Pres Emmanuel June Calzada dyan sa Gawa na nagpiesta kan pet sa 24 kan na bulan na Hunyo. Sa mga nagfiesta sa mga taga Baaw, dyan San Juan, happy fiesta, belated po sa Indo. Salamat pong maray sa padagos po nindong tutok po digdi sa laugan sa tuyang programa. Ano sabi na so kuyan nga educational assistance ko mga estudyante kadakol daw nagrereklamo. Sige po ifa-follow up niya to yan. Dyan po sa LGU Bao, lalo na dyan kay Hazel. Siya po ang halis siya sa DSWD pero dyan po siya sa mayor's office. Pa-follow up niya to yan kung anong mga reklamo na nakakaabot po sa inda. Kadakol daw, kadakol subuot nagre-reklamo. Sige. Garo nga bakuman para sa mga estudyante si Tinaw. Para sa into. Yan ang dapat na linawon. Kadipisil man po na nakakakakitang impormasyon, ito pala mga fake news man sana. Si Pres Imelda Alcid, good morning. Happy listening po sa Indo. Dipisil man po na bakong konkreto po ang mga impormasyon na nakakaabot sa tuya. Kami po digdi, dayman po kami basta na sanang matukar na dayman po. Kaya po na makwataman suyaon sa balyo kung totoo man ang gadini. Lalo na dyan kay Hazel. Maapot ko daw si Hazel. Maapit ako dyan. Kung anong mga reklamong nakakaabot man po sa sainda. Kadakol na po kaya ngunyan nin educational assistance. May mga non-government organization na nagtataon naman po nin educational assistance. Bako sa nang hali sa local government, kundi pati sa mga ibang grupo, igwa naman po sindanin educational assistance. Ininganing BBMII na inaapod, igwa man po sindang educational assistance mga tugang. Ining inaapod na bagong bansang Maharlika Incorporated International. Good morning kay ND, National Director Jubilin Tibuasan. Saka si Regional Director Pastor Arturo Bong Samson kan Masbate. Good morning po sa Indo. Kadakol na po ngunyan in mga educational assistance. Pati ang mga local government unit kan barangay, igwa naman po sindang pinag-alokar na educational assistance sa mga senior high school asin sa mga college students mga tugang. Pero kung iyan po makakwalified duman sa
sa indaman na mga requirements na pinaghahagad po mga tugang. Importante man po yan. Ano? Kaya ini pong bagay na ini, kung ano man po ang mga nakakabot sa tuyang impormasyon, sa tuya po ini mga tugang na tatawanin doon tangani sa nang maaraman niya to kung gurano talaga ang katotohanan sa likod kan arog kaining bareta. Kadipisil po. Kasubago, pinag-report ni kasamang Philip, ini pong mapadapit po digdi sa mga plastic. Sa totoo lang talaga, digdi syudad Kaniriga, haloy na po yan na saro na po yan na ordinance, ini pong pagbabawal po nin plastic. Ano? Digdi sa syudad Kaniriga mga tugang. Saro po yan sa mga nagiging rason kung tano ta ining mga plastic kang day pa po pinagbabawal digdi syudad Kaniriga. Pigpaparasalak po sa basura. Pigsasalak po sa basura ini pong plastic mga tugang na nagiging kausaman po kung tano ta nagiging barado an mga kanal mga tugang kung nagkakaigwa po nin pagbabaha. Kaya digdi sa syudad Kaniriga, ayan po, saro na po yan na ordinance sa mga tugang ining pagbabawal po nin plastic. Digdi po sa syudad Kaniriga. Ordinance na po ini. Kaso rin pa po ining ordinance ang ini. Mas maray pang balikan niya to ano. Ining ordinance na ini po mga tugang. Nanganing at least aram kan mga kababayan niya to. Ining mapadapit digdi sa ordinance pong ini mga tugang. Ordinance number 2012-012 kan Iriga City. Ini po ang ordinance. Ano? An act prohibiting plastic bags, packaging, and styrofoam styropor in the city of Iriga and prescribing the penalties thereof, thereby amending ordinance number 2012-01 po mga tugang. Ini pong first offense kay ini ha, magdangog po. Na sa mga yaon dyan sa market kan Iriga sinibapa. And first offense kay ini is 2,000 pesos and fine, multa. And second offense, 4,000 pesos. Tapos, ini po mga tugang na third offense, 5,000 pesos and or imprisonment of not more than 6 months upon the discretion of the court and in the case of a business establishment po mga tugang. So, kaya ini, talagang pinagbabawal na po mga tugang. Cancellation of their business license for a period of 1 year. Sa mga negosyante po dyan, kay po na maisihan po nindo ini po mga tugang. Ining prohibition of the use of plastic bags on dry and wet goods. No business establishment or individual shall use plastic bag as packaging material for dry and wet goods without as primary or secondary. Ini po pinag-uulit niya to tao. Arong na nga ni kayo ito, igwadang nagrereklamo. Uli na sa pinapotumpukan sa tuya mga otoridad digdi sa syudad Kaniriga. Ini pong ordinance number 12 o kaya 2012-012 mga tugang. Nagbabawal sa paggamit kan plastic bags, packaging, styrofoam, styropor, asin igwanin magkakanigong multa duman sa mga madadakop na naglapas po digdi. So ayan para at least easy po nindo. Dayman po yan basta-bastang mapasar nun ordinansang day pinagdebatehan po sa ginibumanindang regular session po mga tugang.
Dakol pong mga ordinance na kaipuan sa naman na ini po matawanin atensyon as in maimplementar lalo na po digdi sa siyudad kan Iriga. Bako sa nang sa siyudad kan Iriga, kundi pati naman po sa iba pang mga banwaan na igwa na po nin araw kaining ordinansa, kundi nagkakaiba sa ng mga tugang duman sa penalties na pinag-aprobaran kan sangguniang bayan, sangguniang pang barangay o kaya sangguniang panglunsod. Tasaro po ini mga tugang sa nakaka-prohibitir kan plastic na magpasiring sa kanal asin magkaigwanin pagsungsong ang mga kanal. Kaya ginigikanan nin pag-ampaw kan tubig, paglampaw kan tubig sa kalsada, huli sa barado, huli sa mga plastic na ini mga tugang. Ayan po saro po yan sa mga dapat na matawan po nin atensyon. Kaya ang General Services man, ang opisina kan City General Services digdi sa siyudad kan Iriga po mga tugang. Igwaman po sindanin kuyan ining external services na inaapod. Collection of garbage waste and clean up drive service. Igwa po yan mga tugang kining sa opisina kan General Services digdi sa siyudad kan Iriga. Sindaman po ang makuha kan mga basura po mga tugang. Dawa sa na banwaan, yuman po yan. Nasa iraron po kan Office of General Services kung igwa pong mga dapat na ipinagbabawal po mga tugang. Ining pagban kan single-use plastic. Yan. Importante po ini. Ining mga ordinance na ini na gigibo digdi sa siyudad Caniriga. Bako sa ng siyudad Caniriga, kundi pati naman po mga tugang sa iba pang mga banwaan. May mga kanya-kanya naman pong mga ordinansang ipinagpasar ang mga aniyaon sa sangguniang pang barangay, pang lunsod, pang sangguniang bayan. Igwa naman po yan mga tugang na mga pinagpapasar na ordinansa. Tangani sa naman na makatabang asin mapakaray po ang kamugtakan kan sa tuyang mga namamanuaan. Oras na ko niyan, igwa na kita nin 15 minutes makalipas sa oras na alas 10 nin pagkaaga mga tugang. Padagos ka mo nagkanta digdi sa programang Bicol Connection sa RPN VCKI. Ako po si JB June Verdiflor. Nagpapaabot sa Indo nin marhay na pagkaaga na lang po sa Indo. Sa iyong paningin, tanging ikaw, Kristo lang kong gabay, nagsisilbing tanglaw sa landas ng buhay. Sana'y pakinggan mo sa munang Pati nga ni ordinansa sa ayam mga tugang, igwa naman po. sa'yo lang iaalay. Manlain-lain na mga ordinance yan. Mga animals ordinance, all dog and cats over 6 month age must be licensed. So pinapa-lisensya naman po yan sa ibang nasyon. I don't know, digdi sa tuya sa Pilipinas. Pero igwa na pong national ordinance na po ini na pagbawal po sa mga kalsada na butasan po an sa indong mga ayam. Bawal na po yan. Entire Philippines na po yan.
Pero kanday pa nga ni ordinance mga tugang sa iba pang digdi sa Pilipinas, ang mga ibang barangay nga ni digdi sa Satuya, sa Rinconada, Iguana po. Ha? Yan nga ni sa barangay San Nicolas, tagal na pong ordinance yan sa pagbawal sa ayam. Ang pinaka-obhetong rason kayan, tanganing si mga kabarangay ta, mailikay niya to sa ano man na pwedeng darahon na makatiritresting kuyan, pagkagat kan ayam mga tugang. Tabako yan basta-basta. Pag nakagat nin ayam mga tugang, pag day mo po yan na tao nin atensyon, pwedeng magadan ang sarong tao. Kaya kung igwa po kitang ordinance sa ayam na pagbawal na pagparabutasan sa na dyan sa kalsada, i-implementar po kan barangay official. Obligasyon po yan indo na pangatamanan po ang mga kakian, lalong-lalo na naglalakaw sa kalsada po nindo. Lalo na pag mapasiring sa eskwelahan si mga aking naglalakaw, ang mga dayo, sige sanaan na pagpara baray-basay dyan sa kalsada. Sige ang pambatok. Pero sa iba man na may sadiri at ang butas na nga nakabiliw, dahil man lamang nagmamangno. May mga aking matatakuton, baka pag-abot kan oras, kinagatsin daw. Paano yan? Mahal naman patingon yan ang pagpapa-injection nin anti-tetanus. Ang tetanus. O virus o ano pa man. Mahal naman po yan mga tugang. Kaya pag may ordinance sa sarong barangay, ipautob po niya to yan. Kundi ang nahihiling ko kaya sa barangay, ano tadainin dahil pinapautob? Habo po sindang maanggutan kahit itong may sadirinin ayam na nan baray-basay dyan sa tinampo. Taan iniisip, baka ngayon pag-abot kan eleksyon, dahil naman nga kita butuhan ta pinag-implementar ta ngayon ordinance. Baka ngayon maanggot sa tuya. Kaya kuyanin ko yan, sa ordinance na yan, ang barangay, magibunin lalaumanin ayam, taganing sa mga stray dog, sa pag yan pinagdakop, duman po yan dadarahon, as in ipapabalukat, o kung day balukaton, kung anong mga nakapalaman sa ordinance, pwedeng gibu. Ang importante po, matawan niya ito nin marhay na pag-iingat sa tuyang mga kakian. Kapag iyan po din nindo dahil po nindo tawanin atensyon, nako, kamo po ang may kasalanan kayan mga barangay official. Dahil po nindo pinapasunod. At ang kadakol nin mga aking nagkakarawat sa tinampo, ang mga ayam nakikipagkawat man. Dahil lang maanggot sa mga pet lover dyan, na talagang bawal, may ordinance, ayan, dapat ipagbawal. Minsan nga ni, ginigibo pang patadtadan, tapag-abot kan eleksyon, ginigibo pang rason. Nga ni sanang butuhan sinda. Dapat nga kaini ipagbawalan mga ayam sa tinampo. May ordinance nga ni nga digding may pinaghaman ang barangay. Abot sa naman dyan, tanganing butuan. Pag nakalaog na, dahil naman, lingaw na ng gamit pa nin iba. Kaya ako yan ang sinasabing mayong supo. Manggot ka? Sige. Haloy na kitang nagpaparasabi sa indong ipagbawalan ayam tamay ordinance din indo pinaggigiribo, din indo pinagsusunod. Kaniniisip nindo mga pang-personal na interest sa naman tanganing ngunyan tama eleksyon na naman sa barangay. Butuhan naman kamo. Pag may nakagat na aki, sokrirong ka mo dyan sa gilid. Kaya dapat kayan
i-refine an ordinance na pag may nakagat na aki dahil dahil pinagpapasunod na ordinansa sa barangay council imbelto na pa-injection duman sa naging biktima. Ano daw? Ano? Pwede kaya yan? Kawasa abong ipag-implementar. Aniisip ninda, maanggotan nga kita ni dahil na nga kita makabuelta sa pwesto. Yan, mga personal interest na naman po yan nindo. Maanggot ka mo sa katotohanan, sa totoong nagtataramasin sa totoong ipinagbibintilar, pero kasalanan man po yan nindo. Ay na nga ni magpara sagin-sagin. Hirakman kan mga kamag-aral niya to. Hirakman kan mga aking nag-aaradal mga tugang na pag naglalakaw sa tinampo nakakatakot kan dayo. Igwa pati dyan nin mga ayam na nanlalamag. Ano? Igwa po dyan nin ayam na nanlalamag mga tugang. Ano daw kung anong sabi digdi? Alat ka. Mas maray na po yan na basahon niya to ining kaya. Anong sabi digdi? Daman po nangyayari kiton ordinance na iton asan po nga ni likod ka UNEP payan sa San Nicolas kadakol kaayam di man baga nababawasan ang mga ayam na nanunulod sa motor gustong magagat sa tao dapat kan mga ayam na at tirig bakunta. may layman pating pag nadakop kang tinigbakman ayam dyan sa may paninimbagan man pati. Pero ining text ni dapat ngayon kayan tigbakunta mas importante abuhay katawo kisa ayam. Totoo man anggad. Pero dahil man po kita nagsasabi naman sa mga pet lover. Okay ang pet lover, tasinda po tataong magataman kan sa indang mga dog, kan sa indang mga ayam. Minsan nga ni, kaulod pa ninda dyan sa, sa kamang nagtuturog, kinakarigusan, pinapakakanin masiram. Tataong magataman. Kundi ining mga ibang kababayan niya to na nagpapara atamanin ayam na biliw dyan sa kalsada, day iniintindi. Iyan ang dapat na papanimbagon pag iyan nakadisgrasya sa aki po mga tugang. Importante po yan. Kay Rakman, sabi ko na nga ni, Rakman kan mga ordinaryong namamanwaan na nag-iingat man kan sa indang buhay. Salamat sa nagpaabot kan text sa 237469. Last 1, 2, 3, 4, 5. Last 6 digit. Salamat po. Sabi niya po, daman po nangyayari kiton ordinance na iton. San po nga ni ngaya likod ka UNEP, payan sa San Nicolas. Kadakol ka ayam, di man baga nababawasan ang mga ayam. Nanunulod. Gustong sabihin nanlalamag sa motor. Gustong mangagat sa tao. Dapat ka na mga ayam na yan tigbakon. Importante abuhay katawo kisa ayam. Totoo man anggad. Kaya dapat man sa mga nanunungdan o dyan sa may likod ka ni UNEP, anong kuyan yan? Barangay. O sa mga barangay official dyan, magpakitang gilas na po kamo na tawan po nindo kuyan kung igwa ka mong ordinansa dyan, sa bagay, national ordinance na po yan. Sabayan na si mga maisadir na igakod an ayam tanganing day po yan makakagat sa mga nagmumotor tanan ko. Ikaw pating ko yan, nadidisgrasya sa motor. Dahil sana sa ayam mga tugang. Totoo po yan, ikaw pong nadidisgrasya sa motor. Dahil ang ibang ayam, nanlalamag. Nakatakot na sa nagmumotor dahil aram, igwang mabungguan. Di na disgrasya. Nadisgrasya sa tao dahil sa pagmumotor, sa ayam man nanlalamag, duminulagman. Kaya si mga barangay official, magpahiling na po kamunin gilas ngunyan ang mga panahon na ini. Katalagang sisintensyan ka mo pag-abot ka ng eleksyon, na mayo man po kamong nagiginibo, sa obligasyon po nindong dapat na pangatamanan an sa indong mga constituentes, day po nindong ginigibo. Anibaban pating mga nasa barangay, bako man po gabos,
puro sa naman purma. Puro sa naman baga purma. Pero pag-abot sa obligasyon, dahil man ginigibo. Mangirit ka mo pero totoo. Isipon ta na ang pinaka-importanting bagay sa ibabaw kan mundo, iyo po ang buhay kan tao. Bako pong ang buhay kan ano paman. Maanggot sa tuya sa mga pit lover. Hindi ini po para duman sa mga suwail, duman sa mga bastos na may ataman nin ido na binubutasan sa nasigan panlamag day man lamang iniintindi. May ordinance nga ni, may Republic Act nga ni na ang ido na mag-udo dyan sa kalsada. Ganyan, day po niya ito natatawanin atensyon. Madali naman po pati ang eleksyon di barangay. Alras niya to mga kamag-aral. Alas 10:29 na po din pagkaaga. Pasensya na pala kan nagtalikod na mga aldaw day kita nagprograma. Abot ka suod mata. Medyo nagpahingalo lang kita sa tuyang alanuhan. Sa sobra sigurong pagiging marites niya to. Bako man na marites. Hindi, nakayan lang kita, nakainom lang kita nin medyo malipot-lipot na bagay. Nagkakan kita nin sobra susos. Nagkulog siya lanuhan ko. Ha? At maingat kaya akong maray mga tugang. Ha? Dawangan ni sa pag-iinom nin tubig, duman lang ako sa natural. Pagkakaaga, mainom ako din maligamgam na tubig, may reimbong na tubig. Kaya man nilingunin do si Engineer Chaboy na obra, pag nagkanta yan, dayon kang busis kaya. Ang iniinom kayan, maligamgam na tubig, dahil nagpaprainom nin, sobrang lipot kang tubig. Hindi ako atang naglilikay lugod. Minsan kaya, Engineer Cha, ipinapahiling mo man na nakikisabay ka man sa iba. Dawa malipot, sobrang lipot, nagiinom man. Hindi lang pagngiritan. Talaga, hilingan na nindo. Kaya, dahil lugod ako nakaprogramang pirang aldaw. Kaya pasensya na po ka mo, ha. Dahil doon na dang subosis kong garalgal. Nagpian na ako. Rest for a while. Nag-rest for a while. Pero sa obligasyon ko, ginibo ko man. Dahil ako nagtaram. Nawangan ako na yung nagprograma. Nagdidigdi ko sa estasyon. Pagday ko na hilingan sa ko yung mga pagriba digdi, namimiss ko daw. Ano daw yan? Pag ang trabaho mo nasa puso mo, ako nga ni haros abo kong maghali digdi pagkatapos kang duty ko. Kung di nasusupog ako, tamaka ka na. Mayo na akong pinag-contribute. Joke lang. Ara mo kaya mga tugang, pag ika nasa sarong trabaho, nasa sarong kumpanya, pag medyo, feel mo ng parang sarong pamilya ka mo sa sarong kumpanya, ha? Haros habo mo ng bayaan. Kaya the following day parang gusto mong magpasiring tulo sa trabaho. Kung di daiman ta, sarong may gigibon ka muna, malimpya ka muna nin tangkal nin orig. Di ba? Kung harayo si tubig na pinagkukuanan, masakdo ka muna, medyo malakaw ka nin pirang metros. Pero pag abot mo sa estasyon, pag feel mong at relax sana sa imong pagmati, talagang garo kulang ang sarong aldaw. Di ba? Lalo na kung gigibunin do, restoryahan, ngarak-ngakan, o tarawanan, garo nawawara si stress. Kaya yan minsan sa kuyang namamatay. Kaya kan nagtalikod na mga aldaw, dahil punindo ko na dangog mga dugang sa programa ko. Nagsabi man ako na niya ako, pahingaloon ko muna ining sa kuyang di kampanilya sin maharlikang
vocal cord. Joke lang, baka sabihin do, sobrang yabang ko man dahil. Kaya importante po yan mga tugang digdi sa tuyang programa, dahil man kita digdi basta-bastang manlalamuda, manlalastar sa mga tao, kaya so impormasyon para rarumon niya itong may nakukulgan man na listeners. Kaya ning pinagtutukar niya about sa ayam, pasensya na sa mga pet lover, ha? Bakuman po ining para sa Indo, kundi duman sa mga bastos na nag-atama nin ayam na nakakagat na nin aki. Tapos pag dinumanan mo na mahagad ka din pan-injection, maanggot pa. Kawasa ngayon aki mo, para lakaw-lakaw na kaya at para daradalagan na kaya nga at may ayam. Dai bakupong dyan. An aki normal na madalagan makawat dyan sa tinampo. Kundi an sa Indo man na mga ayam, igakod po nindo, tanganing day po yan makakagat. May ordinance na nga ni kita, national ordinance na po ini mga tugang. Digdi sa Pilipinas, pati nga ni mga barangay, gwapang ordinance kaya. Dapat gibon niya to an sa tuyang obligasyon sa kapwa nga tao niya to na an sa tuyang mga tama nin ayam, day po yan makadiskwelo. Day po yan makakagat nin ayam, ha? Dipisil na marhay na an virus, pag iyan day nakayanan kan immune system kan sarong aki, baka pagabot kan oras pwede po yan na magadang. Day man lugod. Kaya nga ni, pag nakagatpuan sa itong, o kamo nakagat nin ayam, dumantulos ka mo sa Running Health Center. Tanganing matawan po ka mo inapod na first aid. O so mga nagtutubod pa man sa pagpatambal kan nakagat nin ayam, sige lang. Ayan man po ang pagtubod po nindo. Kaya sana magkairintindihan kita po. Dahil lang taining nag-text sa tuya, garo anggot na maray. Anong sabi? Dapat nga kan mga ayam na yan dyan sa likod kan UNEP na nagpaparapansulod sa mga nagbumotor. Dapat nga kayan pagtirig bakun. Kaanggutan yan kan mga tao. Huli nga ni taday po nindo, ay naasikaso sa indong obligasyon sa indo mga atama na ayam. Pero kung tatao po ka mo, siguro mayo man po sa kuyang mapaabot nin araw kaning impormasyon. Sa sobrang kauya naman siguro nagmumotor ini, pinagsulod kan ayam, gustong aramuan, mga stray dog, talagang grabe yan. Tigwa nga ni kitang mga kababayan na mahirakon sa ayam, pag nambarag-barag dyan sa luwas, nasa pagtubod niya, pwedeng tabangan, tinatabangan po yan mga tugang, okay yan. Inaataman po nindo. Pero kung pababayaan sana nindo dyan sa luwas, ay masakit. Pag nakagat, anong sasabihin po nindo? Iyan ngaya ang palad mo. Ang bira, no? Yaring puso kung hindi Ito ang palad mo. Ay, 25 minutos mga tugang bago po magabot ang oras na alas 11 ni na pagkaaga, takon may pagpadaba kamo sa indong mga atama na ayam o ano pa man na hayop, dapat may pag-ibig rin kayo sa inyong kapwa. Importante po yan. Salamat na maray sa gabos sa mga naka-antabay sa tuya. Uy, si Kagawad the Frankie Portasio dyan sa Bulwang. Nag-aantabay sa tuya, dyan ka na sa Bulwang o digdi ka sa San Jose? Pero ang residence niya, dyan po sa Bulwang. Good morning po, Wad. Good morning man, Kagawad. Salamat kay Jovi Gonzales Lutivio. May reaction po na pinabot sa sa tuyang messenger. Ang sabi po, Sir, baka pagluwas mo dyan, sumay sa dirin ayam, darahon sa imo tanganing ikasuludon.
Ano ba naman ka mo? Dahil man po, bayo man yung magibo sa to yung araw kayan. Ha? Kaining pagtukar niya to, kuyan man sana yun eh. Pero paghirumdum po sa inyo. Baka pagluwas mo sir, yaw na sumay sa diri kan ayam, pinasulod ka. Dahil man, mayo man maginibo kayan. Ako, mabuot man akong tao. Mama na akong nagiging kaiwal kundi akong iniiwal. Salamat ining nagpaabot sa messenger. Okay man may salamat kay Rolando P. Babol dyan sa Pili. Kumusta ka na dyan sa Pili, Tabi? Rolando Babol. Salamat na marhay sa pagtutok digdi sa RPN DCKI. Tama na ngirit. Ikaw yam na ka mo magparangirit. Ano pa? May saropang message sa kuyang messenger. Tama po talaga sir, kawawa yung mga batang makakagat ng aso pag pupunta sa school nila. Kaya kailangan ihatid ng magulang. Kasi hindi natin maobliga na itali ng may-ari ng aso. Totoo naman. Sabi ko na nga igwa mo na may mga sadiring sangsangan. Mayong pakialam sa iba, kundi sa sarili lang nila. Salamat na maraya. Napasahon pa ining ibang mga message sa tuyang nyan na pagka-morning. Ibig mo lang ang puso ko, ang lahat pala'y di totoo. Sayang. Sabi ni Jesus, Sir, ako po makagawad na gusto kong ipagbawal. Ako po makagawad kasi gusto kong ipagbawal kahit ang pusa. Ano ipagbabawal ang pusa? Meron pang kadugtong ipagbabawal ang pusa kasi dito sa ibabaw ng bahay namin nag-iiwan ng bomba. Mabaho. Gano'n. Ay, sige Jesus, salamat. Sabi niya, wag mo na sir, i-on-air ang aking apelyido. Okay, sige. Siguro gusto niya pagbawal man ng mga pusa kasi doon tumatay sa atop ng bahay nila. Oo nga naman, ano? Ginawa pang CR ang bahay nyo sa taas. So, di ba? Ito talaga yan mga tugang. Huwag mo na ipagbawal yan. Talagang magdidepende na sa namin sa pag-ataman. Alangan man yan igakod mo. Sa bagay yan, iba, igwamanin kulungan yan. Para hindi maka-istorbo sa iba. Pero depende kayan sa pag-asikaso kan may sadiri. Kahit sa ayam, ang ayam mo niyan, pwede nang tukdoan mo. Nadidisiplina naman ang ayam mga tugang. Pero kung dahil katataong mag-ayos kan sa imong ataman, ano pa man ataman mo yan, ay talagang mayong mangyayari. Pinahibig mo lang ang puso ko, ang lahat pala'y Okay, guwanak lang kita din na 20 minutes bago po magabot ang 11 o'clock ni na pagkaaga. Kadakol pa po kaming commercial makatugang mabuelta po kami at chance na pakatapos kayo. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bagong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bagong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield ko. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield ko. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Bitin sa cash? Sa M. Luwilier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luwilier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Basta kwarta padala, mag-M. Luwilier na. Lahat sigurado. Okay, thank you very much kay partner, Engineer Chab, na obra. Ang masunod na kapitan. Habo, kagawad lang, kagawad. Dahil, kaya na yan. Bakaw na sa barangay, Municipal Councilor. Kaya niya abo niya, kasi love na love niya ang kanyang trabaho. Saka napapalaban ni si Engineer Chab. Ay,
dawa usong-usong niyan anong maray na pronunciation kay ni lato-lato. Lato-lato. Yan. Anyway, ano pa man yan. Kadakol mga tugang niyan na mga aking naingganyar digdi sa kawat na ini mga tugang. Pero sa mga may edad na, medyo na makunog na sa talinga. Kasi may mga edad ng medyo tumataging tingnaan sa indang eardrum. Ano? Pero sa mga aki, mga tugang, ini po willing sindang magkawat kining inapod na lato-lato. Ano? Haloy ng kawat ini, kami kay ito, nagigibo pa kami ng improvise na arog kining kawat. Sabi ko na nga ni, so produktong sa underarm baga na iguanin bilog. Ha? Pakuan mo lang to kay itong diuna, gibuan mong paagi, labuton mo, kagan mo nin panggakod. So, dawa so panggakod sa short mo, pwede na yan. Bakong torsido, madaling ko yan, madaling maputol. Pero ngunyan, bentang-benta mga tugang sa merkado, ining lato-lato ngunyan. Kundi sa eskwelahan, daiman po na ipagbabawal. Kan mga principal, ta siyempre, di man inda arm, alangan man na paglalog sa gate, hilingon subag kung may lato-lato, pinagsasaray man. Pero pag luwas sa eskwelahan, dyan na mahilig mo mga tugang. Haros ko yan, sarabay-sabay na nagkakawat si mga aki. Ngunyan, igwang istorya kaya na imbes na kuanon, so lato-lato mga tugang kan sarong maestra. Hiniling niya so kawatan ta. Igwa siyang pinapagibo duman sa sarong grade 7 o mga grade 7 estudyante. May nadawag siyang karong ngaya tanog lato-lato. Kaya nabigla siya, may nagkakawat na saro. Rinanihan sa estudyante, as in i-embargon ko ta na sulato-lato. Alagad, kan mahiling mga tugang, improvise na lato-lato ang nakuha kan maestra. Nahirak siya duman sa akin, ay niya maaraman kung maaanggot siya o mauugma o ano, o nahirak. Kasi very improvise lato-lato mga tugang. Pinakuan po. Tapos, sukpanggakod, siguro sa short niya to, yung kinaagduman. Improvise. Imbis na embargohon, nahirak siya duman sa aking mga tugang. Sa pag-isip kay itong teacher, napaka-resourceful kan aki. Yung ipit kan pako, yung tali kan short niya, supako, subunganga, iguanin mga ipinagkaag mga tugang. Kaya, nakuyan siya na nag-believe duman sa aki. Na imbes na embargon, dahil na lang, kasi very resourceful. Improvise na lato-lato mga tugang. So, nakuaduman sa aki. Pero ang iba, binabakal guranong yan. Guranong yan mga tugang, lato-latong ini pag binabakal, siguro nasa 200 pesos o kaya depende sa klase mga tugang. O kaya may 100, depende sa klase mga tugang. Kaya ngunyan, haros sa kalsada kan sa indong barangay, kadakol na po kan mga nagkakawat digdi sa lato-latong ini, lato-lato. Yan. Ani ba nga ni, kuya, nagpapatibayan pa kung si Saiso pinaka matibay magkawat na haloy na dai po mapundo ang pagkawat tindakan lato-latong ini mga tugang. Baka nga ni pagabot kan piyesta, iguanin pa contest kayo ni. So makatagal ngayon in 15 minutos, iguanin premyo. Malay niya to pagabot kan oras sa piyesta, iguanan ni araw kayo ning pa-contest. Ano? Kaya minsan kita po mga tugang kita po nauyam dahil so tanog garo makulog sa talinga, pero sa mga aki iyan po nauugmasinda mga tugang. Bagay maray na yan ano. Imbis na tutok ka sa cellphone, si mga aki sigaan kapot nin gadget,
o duman na lang makawat at least nalibang sinda. Kundi duman sa mga may edad naman, pakusog-kusugan sa indong taling at minsan makulog pagdangugon. Maray na aga kay Cynthia Sabolar Salvadora. Good morning Mantabi CY. Salamat sa pagtutok digdi sa laog ka na sa tuyang programa. Kadakol na po kan mga nakatutok mo niyan. Naber daw si Yalat ka. Taigwa pa. O si Cynthia Salvadora. Tama. Si Ronald Baksain Buena. Yun. Salamat po ha. Dakol kan sa tuyang mga nag-aantabay digdi sa programa. Si Nympha Centillas, magandang umaga sa iyo. Si Dante Castillo, si Bleth James, gayon naman kan pangaran, no? Bleth James. Si Lynn Lanon, good morning. Salamat. Si Frankie Portasio, si Jovi o si Amparo Bersagbay and Jovi Gonzales Lutivio. Salamat pong marhay sa indong pagantabay digdi po sa programa. Okay. Oy, madali na, mapaaram na ako mga tugang para makaprepare man so masunod na programa digdi sa RPN DCKI. Nakaibanan niya to kasuwago si Karondang Philip Barasena, nagpaabot ni na report. And of course, sa pangaran kan News Center kan RPN DCKI, sa main control si Engineer Chaboy na Obra, si Engineer Abilin Don Toral, yung sa moyang Chief Engineer. Sa information, si Tony Saison, si Ma'am Kylie Gasyon sa admin. Naman sa transmitter side, si Ricky Sagayap. Sa pangaran man, mga tugang kan sa mga pagiriba, mga OJT student kan CSPC, Electronics Communication Engineer, ECE. Yan, yaran po digdi sa studio kan DCKI. Ako po si JB June Floor. Salamat po kan sa inyong pagantabay. Sorry po duman sa mga nagkulog si buot. Si mga naugma si buot. Thank you. Pasensya na po Sa aga giraray magiribanan kita sa programang Bicol Connection. Ako po si JB June Floor. Salamat po kan sa inyong pagantabay. God bless. Para ti